Экономика аслӑ шкулӗн наци тӗпчев университечӗ ҫӗршывӗпех шкул ачисем валли аслӑ проба олимпиада ирттерет. Хӑш предметсем шкул программинче те ҫук. Паян тӗслӗхрен Шупашкарти 5-мӗш гимназири ачасем журналистика енӗпе мӗн пултарнине кӑтартрӗҫ. Анлӑ тавракурӑм, ҫивӗч ӑс, тарӑн шухӑшлӑ хуравсем пама пӗлни. Ҫак пахалӑхсем вӗсенчен кашнинчех пур. Тӗрӗслев тухма ачасене 4 сехет параҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эссе тата панӑ сӑнӳкерчӗк тӑрӑх заметка ҫырмалла. Ачасене 21-мӗш ӗмӗрте журналист ӗҫӗ мӗнпе улшӑнма пултарнӑ пирки пичет тата радио еплерех аталанасси ҫинчен ҫырма ыйтнӑ. Тӳресем темӑна тӗрӗс-тӗкел ӑнланнине, ӑна еплерех уҫса панине, чӗлхе пуянлӑхне хаклаҫҫӗ. Я выбрал предмет журналистика, потому что... Эпӗ мӗн пӗчӗкрен юлташсемпе атте-аннене тӗрлӗ пулӑмсем пирки каласа пама юратнӑ. Унтан тӑтӑшах хыпарсем пӑхма пикеннӗ, нумай енпе кӑсӑкланнӑ. Ҫавӑнпа та мана тӗпчеме, мӗн те пулсан шыраса тупма килӗшет. Ну, журналист, прежде всего, это человек. Журналистӑн чи малтан ҫынсемпе лайӑх хутшӑнма пӗлмелле. Ҫавӑн пекех унӑн кирек мӗнле темӑпа та калаҫӑва тӑсма пултармалла. Йывӑр лару-тӑруран та ҫӑмӑллӑнах тухма пӗлмелле. Аслӑ проба олимпиадӑна Шупашкарта 22 предметпа тӗрӗслев йӗркеленӗ. Кунта 7-мӗш класран пуҫласа 11-мӗшчен хутшӑнма юрать. Лайӑх кӑтарту ҫамрӑксене аслӑ шкула вӗренме кӗрес ӗҫе ҫӑмӑллатӗ. Пӗтӗмпе вара ҫак вӗренӳ ҫулӗнче ачасем ҫӗре яхӑн олимпиадӑра хӑй пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурычкина, Сергей Адушкин.